конкурслар лауреаты, біздің сүйген жыршыбыз Әлфина Әхмәтжан. Алқышлар білән қарсы алығыз. Сәхнәдә Әлфина Әхмәтжан. Әкөм, ғырасқой лесатуы? Есенмесіз, қадырлы дұслар, бейрен білеміңізгізіне. Бейдегіз барымызда біргенде бей баламыз. Татар халық жыры, татар халық күйі, тақмақлар, би әйде! Yeah.
Ой, я хвала, толса, толса, мы кинешки, а у нас, ой, я хвала, толса, толса, мы кинешки.